Isi ifise vyinshi nk'ibitangaza n'utwumiza. Buri gihugu kirafise inkuru ikivugwaho canke buri gace. Nawe aho wabaye ntiwabura kumva amakuru bavuga ahantu wabaye canke ahantu wumvise habereye inkuru zimeze nk'ibitangaza, rimwe na rimwe bigoye kwemera, ikindi gihe wumva umenga ni inkuru biyandikiye. Uyu munsi ngiye kukubwira amwe mu mazu canke amwe mu mahoteli, ya mazu yakira ingenzi, yagiyeho avugwaho vyinshi bitandukanye, bimwe vyateye kwibaza abantu bibaza nimba ari ukuri canke atari ukuri. Ariko uyu munsi ngiye kubwira amwe mu makuru yavuzwe mw'ivyo bice, amwe mu makuru yavuzwe kw'ayo mazu. Ikaze kuri GFRG. Nimba uri mushasha, kora subscribe canke ukore s'abonner kwica no kugira ngo mubandanye mushigikira iki gikorwa. Nimba mwakozeko, nimba ugiye kubikora, uri umuntu w'agaciro. Reka dutangure. Ikaze. Uramaze kumva igihugu bita Chypre? Iki gihugu ni nk'izinga riri hariya mu bice vya Mediterane, hamwe mu hantu hagiye havugwa ko inkuru zitandukanye. Ni inzu yabaye hoteli mu myaka yahera, ariko ubu ikaba isigaye ari amatongo, ata n'umuntu yipfuza kuyegera canke ngo ayigendere, bivanye n'amakuru yavuzwe kw'iyo nzu n'abantu begereye mw'ako gace, amakuru batanze ku vyerekeye iyo nzu, ndetse n'ingenzi zimwe zimwe zagendeye ako gace inyuma yo kumva ayo makuru. Ivyo bavuze vyateye ubwoba abantu, bibatera urujijo, bituma batipfuza kugendera iyo nzu. Abegereye aho hantu canke abagendeye iyo nzu bivuga ko iyo nzu ibamwo imizimu n'amashetani. Ngo muri iyo nzu bumva induru zivugirayo, induru z'abagore batabaza bavuga ngo "Mudufashe". Hariho n'inkuru nyinshi ziteye ubwoba ku vyerekeye iyo nzu. Niki catumye iyo nzu ivugwaho ayo makuru, canke ni iyihe mpamvu yatumye ihoteli y'igitangaza yahindutse inzu bita nk'inzu y'ikuzimu? Ni hoteli ya Berengaria. Iyi hoteli yuguruwe kera cyane mu mwaka w'1931. Yari hoteli y'igitangaza muri iyo myaka, bayise Berengaria. Hoteli yubatswe hejuru ku musozi mu gace ka Prodromos. Iyi hoteli yuguruwe 1931, ikora imyaka 53, bivuze ngo mu 1984 yahavuye yugagwa. Abakora aho hantu barata barahunga. Impamvu yari iyihe, canke habaye iki catumye abantu bahunga iyo hoteli? Kugira wumve ko iyi hoteli cari igitangaza, iyi hoteli yagiye yakira abantu batandukanye b'abanyamafaranga, ndetse yakira n'abantu bakomeye mw'ico gihe. Akarorero ni nko kuba barakiriye perezida wa Misiri, ariyo Egiputa y'ubu, bita Faruku, hanyuma iza kwakira na perezida yitwa Eza Weizmann, umuperezida wa Israel w'ico gihe. Inkuru zivuga ko umugabo umwe yitwa Kokalos, nyene iyi hoteli, yatanguye kugwara cane. Munyuma ari ku mfiro, ahamagara abahungu biwe batatu, abaha iragi, ababwira ati: "Bana banje, ndabona ko ngiye gupfa, ariko ninapfa imitungo yanje narondeye muze muyigabure mwese uko muri batatu mudasumbanije." Ariko umururumba no gushaka ubutunzi bw'abo bahungu uko ari batatu batanguye kubijyaniramwo, ni ukuvuga iragi rya se barishira hasi, bakora ivyabo. Nyuma y'igihe, kubera izo ndyane zari hagati y'abo bavukanyi batatu, hoteli yatanguye guhomba. Bivugwa ko abo bahungu baje gupfa, bapfa impfu zidasobanutse. Bica bivugwa yuko rero ayo majwi bumva mw'iyo hoteli ari imizimu y'abo bantu, umuzimu wa se wabo n'abo bantu batatu aribo boba baba mw'iyo hoteli nk'imizimu. Amakuru yandi avuga yuko mw'iyo hoteli ushobora kubona ivyijiji vy'abantu mw'ijoro bigendagenda, ibindi navyo bihagarara mu madirisha bikaraba hanze. Hari ayandi makuru avuga ko uwarahagaraye iyo hoteli, bamwe bita nk'abajera, nawe ngo bamusanze yiyahuriye mw'iyo hoteli. Bivugwa ko nawe ngo umuzimu wiwe woba uri mw'iyo hoteli. Ngo hariho n'umugwizatunga yigeze kugendera iyo hoteli, basanze umugore wiwe yapfiriye muri piscine y'iyo hoteli. Abantu rero bizera ko induru ivuga mw'ijoro y'umugore atabaza ari mw'iyo nzu, avuga yuko ari umugore w'uwo mugwizatunga. Ngo ku vyerekeye ivyijiji babona mw'ijoro, ngo Barabona n'icijiji c'umugore yambaye nk'umugore akora muri iyo hoteli. Bivugwa yuko ngo higeze gupfira umugore batazi icamwishe. Abantu bemeza yuko rero uwo mugore babona canke ico cijiji babona ari uwo mugore yoba yarahapfiriye mw'iyo myaka. Abantu bamaze kumva inkuru z'iyi nzu, benshi baraje kuraba, nibo bemeza bimwe mw'aya makuru abantu bavuga. Harimwo abashoboye kuhashika, abandi baryama iruhande y'iyo hoteli kugira barabe neza canke bashishoze neza ivyo abantu bavuze ko ari ukuri. Harimwo abavyemeza, ariko ubu hariho umwe mu bavukana na nyene iyo hoteli yaraguze aho hantu, acashiraho icapa ko bitemerewe kugendera iyo nzu. Biravugwa yuko kandi agomba kuhavugurura kugira ngo yongere ahubake. Inkuru nk'izi z'amahoteli si imwe canke zibiri, wahave wibaza yuko ari inkuru abantu biyandikiye canke abantu biyumviriye nk'ibitito. Zirahari nyinshi. Reka nkubwire iyindi nkuru, turacabandanya. Reka dusimbire hariya mu Buyapani. Ni mu Buyapani hariya Hajicho n'ikigwa. Ico kigwa cubatsweho hoteli bayita Hajicho Royal Hotel, imwe mu mahoteli meza yubatswe mu 1960. Abayapani benshi canke ingenzi zivuye mu mahanga zaraje aha hantu baje kuhakorera ibiruhuko, kuko mw'ico gihe cari igihe Ubuyapani vyari bigoye kuronka pasiporo. Ibi vyatumye abantu benshi baja kw'ico kigwa mu kuruhuka, bahise Hajicho Royal Hotel. Ariko ubu ku myaka irenga 15 iyi hoteli yarahomvye, inyuma yaho abakiriya baho bayihevye. Bivugwa yuko impamvu abakiriya bayihevye ngo nuko mw'iyi hoteli ngo babona ngo imizimu, canke ngo bagakorerwa utuntu tumeze nk'udutendo mw'ijoro utamenye iyo bivuye. Kimwe mu bintu byigeze kuvugwaho ngo nuko washobora kuryama muri iyo hoteli, hanyuma mu gitondo ukivyuka wisanga ku musenyi w'ico kigwa ariho uryamye. Ibi vyatumye abakiriya benshi bahunga iyi hoteli, barayiheba, barayibagira. Ubu vuba umufotografi muri bamwe babigize umwuga kuva muri Polonye, Natalia Sobanska, yafashe urugendo aja muri ico kigwa atitaye ku ngorane yohura nazo n'ukuntu abantu bahavuga ko ateye ubwoba. Yaragiye yinjira muri iyo nzu, afotora amwe mu mafoto menshi yerekanye ingene iyi hoteli iriko irasaza. Igitangaje nuko muri iyi hoteli igihe bimuka ata n'igikombe bimukanye, ngo vyose babisize ngaho baragenda. Na bamwe twita abasuma, ngo nta n'umwe yigeze yumvira kuja kwiba kw'iki kigwa canke mw'iyi hoteli, kandi hari ibintu vy'agaciro, kandi hariho ibintu bizimvye. Niki cateye abantu kuba bohunga iki kigwa? Niyo mizimu canke n'amashetani? Reka dufate yuko ari ibintu sigabwenge. Reka dukomeze. Iyindi hoteli ni Hotel de Salto. Iyi hoteli iri hariya mu gihugu ca Colombia, mw'isumo rya Tequendama. Hafi y'iryo sumo niho iyo hoteli yubatswe, bivanye n'uko ingenzi canke ba mukerarugendo bagendera iryo sumo rya Tequendama baca barara mw'iyo hoteli. Vyagenze gute iyi hoteli nayo? Niki cateye iyi hoteli yatumye ingenzi canke bamwe twita ba mukerarugendo bahunga iyi hoteli, bakayibagira, igasigara ari amatongo, igasigara ari amateka? Ni nyuma yaho yo kumenyekana yuko amazi ava mw'iryo sumo rya Tequendama canke amazi yose yegereye ako gace akaronka za Bogota ko yoba arimwo isumu canke ubumara bushobora kugira ingaruka mbi ku buzima bwa kiremwa muntu. Ibi nivyo vyatumye iyi hoteli ibura ingenzi, ituma iyi hoteli ihomba, isigara ari imisaka. Rero mu mwaka w'1990 ingenzi zarahevye kugendera iryo sumo, bica bituma ubucuruzi bw'iyo Hotel de Salto ihomba, bituma ata abantu bakiza kurara mw'iyo hoteli. Yatanguye kumeramwo ivyatsi, itangura kubamwo ubuhungarema n'ibindi bintu. Ariko icaje gutangaza abantu mu nyuma, abantu begereye mw'ako gace canke abantu babaye mw'ako gace batanguye gutora ibiziga vy'ababo mw'iyo nzu. Bivugwa yuko umuntu wese yashaka kwiyahura canke yumva arambiwe n'ubuzima yaja mw'iyo nzu akiyahura, ndetse bivugwa yuko n'abicwa batorwa mw'iyo nzu. Abantu bayise inzu y'ikuzimu, bayise amarembo y'ikuzimu. Muri 2011 ishirahamwe AFP rifatanije na ikigo c'ubushakashatsi bwo muri Colombia munsi y'ubugenzuzi bwa Université Nationale de Colombie. Barasanuye iyi nzu, bayihindura inzu y'imico n'akaranga. Kuva muri 2013 iyo nzu yahinduriwe izina gushika uyu munsi, bayise Tequendama Falls Museum of Advanced Education. Wakoze kubana nanje, jewe wumva ni Roy Juif kuri Juif LG. Duhuriye mu kindi kiganiro, kandi mubandanye mudushigikira mu gukora subscribe, share, comments. Muzoba mugize neza. Murakoze, ciao.